Tē peʻapeʻa nei te manaʻo, te mea hoʻi ē, tei roto te fenua Farāni tāʻatoʻa e te hōʻē fifi rahi, i roto hoʻi rā i te parau te tāpura faufaʻa, e te tereraʻa faufaʻa. Faʻataʻahurihia te faʻatereraʻa a François Bayrou i teie monirē nei, i tōna pae ʻua haʻapāpū te peretiteni hau Repopirita e nōmino ʻoia i te hōʻē faʻatere hau nui mātāmua ʻāpī i teie mau mahana i mua nei. Te tere o Matavai Brothers nō te maʻi ʻairoro i te fenua Farāni, te tahi atu tumu parau tā tātou e tuatāpapa mai i teie pō, inaha hoʻi te tahi o te mau fifi e fārereihia ra i te feiā maʻi, te parau ia nō te nohoraʻa. Mai Farāni, reva roa tātou i Toromona, i reira ʻua iritihia te rururaʻa te mau fenua nō Pātitifā, hau aʻe rā te reira ʻua fāriʻi tō Toromona i te mau vaʻa nō Meranetia. I Raʻiātea atoʻa tātou nō te faʻahiti mai te ʻahuneraʻa o te tio i te ʻōʻoʻa nō Faʻaroa, faufaʻa o te ʻaere maoti, te ʻite e te raveraʻa a te mau matahiapo. E faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa, hoʻi atoʻa mai tātou i niʻa i te tere Tahiti Popora nā niʻa i te vaʻa ono, arataʻihia teie ʻōpuaraʻa i tō tātou hoa ia André Teuiavohi, ʻo tā tātou atoʻa ia e fāriʻi mai i te pae hopeʻa o teie nei veʻa. André Vohi, tā tātou manihini i teie pō. Tātou fārerei nei i teie pō monirē, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou. Teie mai te tumu parau faufaʻa e iritiraʻa i tā tātou nei veʻa, reva roa tātou i te fenua Farāni, inaha hoʻi, ʻua tohu-ʻē-na-hia, e ʻua manuia i teie mahana, ʻua faʻataʻahurihia te faʻatereraʻa a François Bayrou e te pae rahi o te ʻāpoʻoraʻa iriti ture, niʻa i nā 570 tēpite, 364 tei māʻiti e faʻataʻahuri i te poritita François Bayrou tāne, tōna auraʻa ia, tītauhia te peretiteni Emmanuel Macron e nōmino faʻahou i te hōʻē faʻatere hau nui mātāmua ʻāpī i teie mau mahana i mua nei. Jeanne Tinorua, Thomas Chabrol. Pour l'approbation, 194, contre, 364. ʻAita te ʻōpuaraʻa a François Bayrou, ʻoia hoʻi te tītauraʻa i te tiʻaturiraʻa o te mau iriti ture i niʻa i tāna poritita, nō te haʻamahutaraʻa i te tereraʻa faufaʻa a te fenua Farāni i manuia. I mua i nā rahiraʻa e 570 mau tēpute, ʻua haʻapāpū te faʻatere hau nui mātāmua e ʻaita iho e rāveʻa nō te ʻōroi i te meʻemeʻe o te tārahu, maoti rā, te faʻaitiraʻa i te mau haʻamāuʻaraʻa i niʻa i te faito e 43 miria moni euro. Notre pays travaille. Tē manaʻo ra tātou ē tē moni noa ra te fenua Farāni nō te mea, tē vai ra te ʻohipa. I te mau matahiti atoʻa, tē veve noa atu ra tātou, ʻa ara i te mau tēpute. E vai mū noa ʻoia, e ʻore e faʻaroʻohia, e ʻore e ʻitehia. Supportable hémorragie. Alors, bon, c'est jamais une bonne... E ʻere hoʻi te tahi ʻohipa maitaʻi ʻia faʻataʻahurihia te hōʻē faʻatereraʻa. Tāpaʻo faʻaʻiteraʻa i te māuruuru ʻore nei te taʻata, ʻaita te taʻata i haʻamāramarama maitaʻihia. ʻEita e nehenehe e fāriʻi i te poritita mai te i te huru, e te ʻore e turu nei te mau pū a te hau, mai te ea, te mau rave ʻohipa a te feiā i faʻatuhaʻahia. Hau roa atu, tē onoono noa ra te faʻatereraʻa i niʻa i teie ʻaveiʻa. ʻUa tupu na hoʻi te faʻataʻahuriraʻa a te faʻatereraʻa hau a Barnier, teie nei ʻo Bayrou, te tiʻaturiraʻa ʻia riro te ʻohipa ei haʻapiʻiraʻa nō te peretiteni hau Repopirita Farāni. On tirera les leçons. E taupupū faʻahou te ʻohipa, te mea hoʻi ē, teie paha te paeraʻa o te faʻatere hau nui mātāmua tā te peretiteni ʻo Emmanuel Macron tāne e faʻaineine ra i te nōminoraʻa. I roto i te hōʻē ārea piti matahiti, e te mea pāpū, tātou ia, tō Pōrīnetia Farāni nei, e mātaʻitaʻi noa tā rātou mau ʻohipa. I roto i te hōʻē parau faʻaararaʻa, ʻua haʻapāpū ʻo Emmanuel Macron ē, e nōminohia e te hōʻē faʻatere hau nui mātāmua ʻāpī, i roto i te mau mahana e haere mai nei. ʻO vai te tiʻa e tuʻuhia nō te ara moana, te manaʻonaʻoraʻa ia o te mau tiʻa poritita nō te fenua nei. C'est pas impossible que... Pēnei e tāpeʻa-noa-hia ʻo Manuel Valls nō te ara moana, ʻo tāʻu ia e hiaʻai nei, ʻua haʻamatahia te mau ʻaitauiraʻa i niʻa ia Pōrīnetia, e i niʻa i te parau nō te fenua Taratoni e ʻo Mayotte. ʻUa nuʻu pāpū te mau ʻōpuaraʻa, e mea hau aʻe ʻia tāmauhia i te pupu taʻata o te faʻatereraʻa nō te ara moana. Outre-mer. Nehenehe e faʻataupupū mai te peu e tauihia te mau faʻatere hau atoʻa, tītauhia ia tātou haere faʻahou i Farāni, haere faʻahou e haʻamāramarama ia rātou. Tārenahia nō te tupu i te hopeʻa o teie ʻāvaʻe, e faʻanuʻuhia te rururaʻa taʻa ʻē nō niʻa i te tāpura faufaʻa a te hau Farāni i te ʻāvaʻe ʻātopa, inaha, tei roto i te faʻatereraʻa hau te mana nō te tītau i teie rururaʻa. Terā i muri aʻe te toparaʻa te faʻatereraʻa a François Bayrou, rahi te uiraʻa i roto i te mau tiʻa poritita, mai te parau ānei o te mau faʻaauraʻa i rotopū i te hau fenua e te hau nui, ʻaore ia te parau nō te faʻanaho faʻahou i te tauturu a te hau nui nō te mau ʻōpuaraʻa i Pōrīnetia farāni nei. Teie mai te tahi mau pāhonoraʻa mai roto mai i te ʻorometua ihi poritita Samir Alouardi ʻo tei uiuihia e hurihia mai nō tātou e Sam Teinaore. Il y avait deux possibilités, soit prononcer la dissolution de l'Assemblée nationale, ʻAita ʻo Pōrīnetia farāni e fifi rahi roa i muri i te toparaʻa i te faʻatereraʻa a François Bayrou. E piti rāveʻa e vai ra i roto i te rima a te peretiteni o te hau repupirita farāni, haʻaparari i te ʻaporaʻa ʻiriti ture, ʻaore rā, taui te faʻatere hau mātāmua. ʻAita ʻo Emmanuel Macron i haʻaparari i te ʻaporaʻa ʻiriti ture, te auraʻa, e tāmau noa te mau tauturu moni i faʻaauhia e te hau nui. Noa atu i ʻūʻanahia te mau tārahu a te hau farāni, te tumu teie i topa ai te faʻatereraʻa a François Bayrou. E vai noa teie tauturu faufaʻa nō te hiaʻai atoʻa a te hau farāni e tāpeʻa i te mau fenua ara moana i roto i te moana Pātitifā, e mea iti atoʻa teie mau tauturu moni ʻia hiʻohia te faufaʻa e faʻaʻohipahia te hau farāni nō tōna tereraʻa faufaʻa. L'impact sur la politique française sera, on va dire, assez faible. En revanche, chez nos voisins calédoniens, Teie rā, ʻia hiʻohia te fenua Taratoni, e tiʻa te faʻatoparaʻa i te faʻatereraʻa hau nui i te haʻafifi i te mau faʻaauraʻa, te faʻaauraʻa nō Bougival iho ā rā. Noa atu i tuʻuhia teie parau faʻaau i roto i te veʻa parau mana a te hau repupirita farāni, mai te peu eʻita te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa e tū, e tiʻa teie parau faʻaau i te haʻafaufaʻa-ʻore-hia e te faʻatereraʻa hau nui ʻāpī. Te auraʻa, e tiʻa e haʻamata ʻāpī faʻahou teie faʻaauraʻa. De réamorcer des échanges avec notamment l'UC. Bonne partie de la population ne supporte plus les impôts, les taxes, et cetera, et réclame une nouvelle politique. I te 10 nō tetepa, e tiʻa te nūnaʻa farāni nō te faʻaʻite tōna manaʻo pātoʻi i te mau faʻatuteraʻa huru rau. Tē ani nei rātou i te hōʻē huru faʻatereraʻa poritita ʻāpī. Te tumu atoʻa o teie riri o te nūnaʻa farāni, te tāpura faufaʻa ia a te faʻatereraʻa a François Bayrou. E faʻaararaʻa teie i te mau tiʻa poritita nō te fenua farāni, tē riri nei te nūnaʻa farāni i te mau faʻaotiraʻa tiʻa ʻore a te faʻatereraʻa hau nui, e faʻatītī nei i te nūnaʻa. E hiaʻai teie a te nūnaʻa farāni mai te tau o te mau gilets jaunes. Et cetera, et cetera. Donc, en fait, on va revenir justement sur ces revendications qui n'ont pas trouvé d'issue depuis les gilets jaunes. I te fenua farāni atoʻa tātou nō te haʻafaufaʻa mai te parau o Matavai Brothers i teie pō, e tamaroa e 5 matahiti ʻo tei faʻarevahia i te fenua farāni nō te tāpūraʻa iāna, inaha hoʻi, ʻua roʻohia ʻoia i te maʻi ʻairoro, e ʻite mai tātou, e ʻere i te mea ʻōhie nō teie tamaiti e tōna metua vahine i te faʻanaho i te hōʻē nohoraʻa, ʻa tīaʻi noa te taime tāpūraʻa, ʻua fārerei-roa-hia atu ʻoia i te pūhapa Rosiers Rouges. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa, Juliano Tautu, niʻa i te mau hōhoʻa a Pierre Lamarque ʻo Wallis Gleizes. Noa atu tōna maʻi māriri ʻaitaʻata i roto i te roro, ʻaita ʻo Matavai e haʻaparuparu ra iāna, ʻia hiʻohia atu, mea pūai atoʻa tōna feruriraʻa e ʻaro i teie maʻi. Uta-rū-hia ʻoia i te fenua farāni 13 nō ʻātete ra. Bonjour tout le monde. On va faire accueilli en France. I tōna iho ā taeraʻa i Farāni, rave rahi mau hiʻopoʻaraʻa tei ravehia i niʻa iho iāna, muri mai tītauhia e ʻimi i te hōʻē vāhi nohoraʻa, hou ʻoia tāpūhia ai, terā rā, e ʻere i te mea ʻōhie. Au niveau paperasse, c'était pas facile. Nō te mau puʻe parau, e ʻere i te mea ʻōhie, nō te mea ʻaita vau i mātau i te tereraʻa ʻohipa i roto i te mau fare maʻi i ʻō nei. ʻIa tae mai ʻoe, parauhia mai ē tā ʻoe papier, haere i ʻō, ʻaita ʻoe i taʻa e ʻāfaʻi i hea, e ani ʻoe i te tauturu nō te mea, ʻaita ʻoe i ʻite. Parce que, ben, tu connais pas. Auaʻe rā, tē vai ra te pū Rosiers Rouges, e vāhi teie e fāriʻihia i te mau taʻata maʻi nō Tahiti nei, e i ʻō nei, tei niʻa te mata ia Matavai, tītauhia e vai ara noa i niʻa iāna, faʻaitoito iāna, taua parau atoʻa. Je suis fière de toi, t'es un champion. Même papa, c'est mamie, tout le monde est content après toi, tu sais ça ? Teʻoteʻo rahi tōʻu e tō Pōrīnetia atoʻa nō te mea, e mea itoito roa ʻōna. E ʻere te mea ʻōhie te mau hiʻopoʻaraʻa e ravehia ra i niʻa iāna, mea pūai roa ʻōna, tāʻu ia e teʻoteʻo ra. Et je suis fière de lui. I te fenua Farāni, tītauhia ia Matavai e ʻaro, ʻia upoʻotia ʻoia i mua i teie maʻi, ʻeiaha e haʻaparuparu, inaha tē pīhaʻi iho tōna metua vahine iāna, nā reira atoʻa hoʻi tōna mau fētiʻi e pārahi ra i te fenua nei. Terā mai te fenua Farāni, tere roa tātou i te fenua Toromona, inaha hoʻi, piti vaʻa tāʻie tei tipa atu i te tuhaʻa nō Guadalcanal, hau i te iritiraʻa o te rururaʻa a te mau fenua nō Pātitifā i Honiara, ʻua fāriʻihia teie nau vaʻa mai te hōʻē tāpaʻo hanahana. ʻO tā Tiare Nui Pahuʻiri Philippon e ʻo Mike Leral e haʻapāpū mai ia tātou. ʻUa ineine te mau mea atoʻa nō teie nei mahana rahi, e ʻōroʻa iritiraʻa i te rururaʻa a te mau fenua nō Pātitifā. Natihia te tahi i te tahi, maoti te vaʻa, ʻia hiʻohia tō te nūnaʻa Meranetia, mea taʻa ʻē roa te hāmaniraʻa i terā o tā tātou i mātau noa mai ia Hōkūleʻa. ʻO Te Puke teie nei vaʻa, ʻua tīpae nā te tahi atu mau motu Meranetia, hou ʻa tae mai ai i Guadalcanal. Tē ʻoaʻoa nei te raʻatira o te tāʻatiraʻa, inaha e feiā ʻāpī anaʻe tei fano mai. Te haʻamata ra mātou i te haʻapiʻi i tō mātou feiā ʻāpī. Haʻapiʻi ia rātou, nāhea i te faʻaineine i te hāmani i te hōʻē vaʻa. E ʻatuʻatu nā mua roa rā i te ʻāua rau rāʻau. ʻIa ʻore ʻoe e ʻite i te ʻatuʻatu i te ʻāua, eʻita e noaʻa ia ʻoe i te hāmani i te vaʻa. Nā Suva mai te vaʻa Uto-Nialo i te fanoraʻa mai, hōʻē ā tōna hāmaniraʻa e ʻo Faʻafaʻaite. Tē hinaʻaro nei te mau ʻihi nō teie nei vaʻa ʻia pāruruhia 30% o te tai, mā te faʻaʻohipa i te mau rāveʻa o te tau o te mau tupuna, mai te rāhui ra te huru. Si on souhaitait parler aussi. ʻAhiri e tāuʻa-parau-hia i te ʻāmuiraʻa i te taʻata tumu i roto i te tiʻaʻauraʻa. Moi, c'est quelque chose qui me tient à cœur. Manaʻonaʻoraʻa rahi tōʻu. Tōʻu te reira tūtavaraʻa i tōʻu fenua. Projet de la vision kanak de l'océan, c'est l'intégration. Te hiʻoraʻa a te taʻata Taratoni i roto i te tiʻaʻauraʻa i te mau ʻōpuaraʻa faʻahuturaʻa o te fenua. Des politiques publiques. ʻUa hānere te feiā ʻori i ʻāmui mai nō te fāriʻi nā vaʻa e piti, Te Puke e Uto-Nialo, i te tahi aʻe pae nā te ʻamana 18 nō Oteania. Te mau taureʻa nō Tāmako i tāpapa roa mai ai i ʻō nei, e ʻere noa nō te haʻapiʻi i te fano nā te moana mai te mau tupuna ra, nō te faʻahaʻamanaʻo faʻahou rā i te fifi e faʻatupuhia e te ahu o te reva, nā te reira atoʻa e faʻaiti te māʻa tō Toromona. ʻO Lidiela tei māʻitihia nō te faʻatae i teie poroʻi. Faʻahiti mātou tō mātou mau motu e paremo noa atu ra. Te ahu o te reva te tumu. Tē tumu ra tō mātou mau motu, tē pohepohe nei te mau toʻa. Tā mātou poroʻi mea ʻōhie roa e mea rū. Tē piʻi nei mātou te mau faʻatere o te mau hau rarahi, ʻia tauturu mai ia mātou. Please help us out. Tē tiʻaturi nei ʻo Lidiela, e faʻaroʻohia mai ʻōna i te mau tiʻamana nō Pātitifā nei, nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa nōna e tōna nūnaʻa. Terā nō te 54raʻa o te rururaʻa a te mau fenua nō Pātitifā, ʻua fārerei te peretiteni moetai Brotherson i te faʻatere hau mātāmua nō te fenua Toromona, Jeremia Manele, ʻua ʻaitaui i te mau taoʻa aroha, e muri aʻe ʻua ani te peretiteni i te huru faʻatereraʻa a te hau Toromona i niʻa i te heiva tūʻaro nui nō Pātitifā, rātou tei fāriʻi i te mau haʻuti i Guadalcanal i te matahiti 2023 ra, ʻua ʻaitaui atoʻa te hau fenua i niʻa i te parau o te haʻapiʻiraʻa, te tāpihaʻaraʻa o te māʻa kakao e te tuna, mau māʻa o tei faʻatiʻa-atoʻa-hia i te faʻareva i te fenua nei, mai te ʻāvaʻe Tiurai i maʻiri. Oraraʻa poritita i te fenua nei, ʻua mana te faʻaearaʻa ʻohipa i te fare rata ʻōpete, hōʻē fārereiraʻa i tārenahia nō teie avatea nei, i te hora 3:30 i te pū faʻatere i Fareʻute, tē ani nei te mau rave ʻohipa ʻia faʻatura te hau fenua i te mau faʻaauraʻa o tei tuʻurimahia ana nō te tāpeʻa e nō te haʻamaraʻa i te moni ʻāvaʻe a te mau rave ʻohipa. Tei pāpū noa atu teie faʻaearaʻa ʻohipa, tē tāmau noa ra te mau fare rata i te fāriʻi i te huiraʻatira. Tā tātou ʻāpī nō te mau motu, tere roa tātou i Raʻiātea i teie nei, ʻua manuia te faʻaʻamuraʻa tio i roto i te ʻōʻoʻa nō Faʻaroa, niʻa i te roaraʻa hōʻē matahiti, ʻua tātaʻi toru te hotu o teie māʻa. Maoti te mau arataʻiraʻa a te mau matahiapo o tei ʻitehia te ʻauhuneraʻa o te tio i taua tuhaʻa ra, tei mai ra te mau haʻapāpūraʻa hau atu, Roni Mofat. Pātere māʻa i terā ra tau, ʻaita teie ʻōʻoʻa nō Faʻaroa i maʻiri i tōna roʻo. Tā Jelma e tōna mau hoa e ʻoaʻoa ra i teie mahana, matahiti maʻiri aʻe nei te haʻamataraʻa i te faʻaʻamu i te tio, teie mahana ʻua ʻauhune roa. I niʻa te haruharuraʻa o te fanauʻa, tei niʻa tātou terā faito 100 i niʻa te 100. Te haruharuraʻa o te fanauʻa. Te faʻararahiraʻa, tei niʻa tātou terā faito 45 i niʻa te 100. E nehenehe parau ē, e roʻi hoʻi teie nō te tio. Mā, ʻauaʻe maoti atoʻa te mau rūʻau. Te pārahiraʻa ia piha rātou, parauparau e faʻaroʻo, tē hōroʻa mai ra te mau ʻite tō rātou. I te reo o te mau matahiapo, e vāhi tupuraʻa tio iho ā teie, e i terā ra tau, e ʻere roa atu te tio mai te tau. Te mea rarahi tio e ū, mea rarahi e nemi te tau. I rātou i tātahi ki rarahi mai kera. Tau paʻi nei a ʻoe, ʻa ʻo ke tio. Māere atoʻa te tāvana ʻoire i teie nuʻuraʻa rahi. ʻUa fārerei nei māua hōʻē matahiti teie nei, ʻaita atu manaʻo i haru maitaʻi. Bon, ʻōpuaraʻa noa teie, i nei faʻaroa, nā ʻō noa i te pae haere faʻaroa, vāhi ua, varivvari, tō haereraʻa mea hiʻo. E ia tō ʻiteraʻa ē, e nei te ʻohipa mea paraparau noa. E tūʻati maitaʻi terā ʻōpuaraʻa nō te tuhaʻa, nō te faʻaʻamuraʻa tio, nō te mau tamariʻi, te vāhi te reira e haere te mau rātere. Te piti o te ʻōpuaraʻa, te tāʻatiraʻa, te paturaʻa ia i te tahi fare fāriʻiraʻa manihini, vāhi raveraʻa ʻohipa, vāhi tāmatamataraʻa tio atoʻa, tē manaʻo ra te tāʻatiraʻa e ʻiriti i tāna hoʻoraʻa tio i roto i te hōʻē ārea e 2 matahiti. Faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa, te tere Natia Tahiti i te fenua nō Pōpora nā niʻa i te vaʻa ono, ʻōpuaraʻa ʻo tei faʻatupuhia e ʻo tei ʻōmuahia a Tapatira, pāturuhia e te hau fenua, te mau tāʻatiraʻa, e faʻanahoraʻa atoʻa teie ʻo tei arataʻihia nei e tō tātou nei hoa ia André Teuia Vohi, teie rā, nā roto i te tauiuiraʻa o te reva, ʻaita teie vaʻa ono i tāmau noa i tōna tere, ʻua hoʻi mai e taime nō tātou, nō te tuatāpapa-roa-raʻa i teie tumu parau, nā muri i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia André tei tāpapa mai tā tātou nei veʻa nō teie pō, ʻia ora na André. ʻIa ora na Vaitiare, māuruuru. ʻAhani nā tātara mai na ʻoe, e aha mau nā te ʻohipa i tupu i hoʻi roa mai ai ʻoutou i te fenua ʻāiʻa. Mai tā ʻoe hoʻi i parau, te huru o te reva, nā te natura i māʻiti. E ʻua mau tā mātou vaʻa i te hōʻē taime. Nehenehe mātou haere roa i Huahine, ʻua taui taʻa vai ā, te haʻamataraʻa mea haere mātou Pōpora. Te poʻipoʻi ʻua faʻaruʻe mātou hora 4, nā muri mai te ʻare te mataʻi. ʻIa au hoʻi te pūmitoraʻa meteo, tano maitaʻi, roto i te tāpuraraʻa mea faʻaheʻe. Tāʻoʻori mea faʻaheʻe hoʻi ra haere roa Pōrapora. Tupu maitaʻi tā mātou tere tae roa i muri mai iā Moʻorea. I ū mai mātou i te maraʻamu. E ʻere te maraʻamu e 3 mētera, i tei tohuhia. E nehenehe ʻoutou tiʻaturi mai, ʻite hoʻi ʻoutou roto i te parau hōhoʻa, teie nei mātou taime e tīmatara atu ra parau hōhoʻa ʻāpī, tā mātou i tāviri, ʻua rari pauroa tā mātou parau mauihaʻa. Mea ʻē hoʻi ia e tino ʻā mai. 10 mētera teitei. Mau ʻare tā mātou i faʻaū nā mua, te mea haere mea tāʻoʻo, paʻi mea haere Pōrapora, maraʻamu, e pana e ʻōna te ama. Tāʻahuri, ʻite atoʻa ʻoutou tāʻahuri mātou. Manaʻo atu e mātou hora 1, taui taʻa vai ā, mea haere Huahine, mea faʻaheʻe paʻi. Mai reira haere ra 6 mētera te teitei, 10 mētera te teitei hau atu. Feruri e māua Mario e, e maraʻa e te mau feiā ʻaravihi tāʻu i rave, mea Keller mā, Enviropol, mea AS Arue mā, nō te turu e te mau taureʻareʻa. Hiʻo ra mātou, te haere fifi ra, e. ʻUa faʻaheʻe riʻi hoʻi mātou nō te tāpae atu i Huahine. E feruri atu ra māua Mario, Ingrid, tae noa atu tāʻu parau taʻata. Mau taʻata faʻahoro paʻi, mātau maitaʻi atoʻa rātou terā, e pō paʻi. Mea fifi paʻi nō te tāvere i te vaʻa i roto i te faʻaheʻe. E aha te huru o te feiā i ʻāpeʻe atu iā ʻoe i roto i te faʻanahoraʻa? E aha tō rātou huru teie taime? Te ʻō huna iā ʻoe, terā, mea varavara tō Pōrīnetia e ū terā 10 mētera te teitei, ā. Mai te peu ʻua tohuhia 10 mētera, ʻaita mātou haere, ā. E ʻere tō e mātou haʻafifi te oraraʻa o te mau tamariʻi, ā. ʻUa ū rā mātou i teie miti. E pihaʻi hoʻi ia tā mātou reʻareʻa, tē nehenehe haere atu ā, parau mau hoʻi teie, haʻuti te pahi, tāʻueʻue. Rei, mea toʻetoʻe. ʻUa tāpura faʻahou ʻoutou, e faʻareva? ʻAita te tura, ʻua ʻite hoʻi ia ʻoutou te huru a Vohima, Mario, ā. Terā hoʻi taime tāvere rā mātou, e tē nehenehe tāvere mea piri hoʻi Huahine, tē nehenehe tāvere nā roto i te faʻaheʻe. ʻĀfea e reva ai? Pata rā hoʻi terā pahi katamaran tā mātou e rave noa nei, e reva hoʻi mātou. E hōʻē manaʻo tātarahapa i te Pōpora. Tē tīaʻi mai paʻi iā mātou, e te nūnaʻa hoʻi ra, tāvana mā, te mau tāʻatiraʻa, nō te māʻa. Fāriʻi mai te tāpaʻo, nō te tātarahapa, e tipe mātou hinaʻaro e tāmau terā hōʻēraʻa nō te maitaʻi o te mau taureʻareʻa. ʻAita paʻi, André, māuruuru nō teie mau haʻamāramaramaraʻa tā ʻoe, e ʻaita atu poroʻiraʻa faʻaitoito nō teie ʻōpuaraʻa tā ʻoe e faʻatupu nei. Terā, faʻahoperaʻa i tā tātou nei veʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ʻoutou, ʻia au hoʻi te pū hiʻopoʻaraʻa reva tei roto tō niʻa mataʻi e ʻati atu i te pae raro mataʻi i te faʻaararaʻa ʻūreʻareʻa nō te vero uira, ʻāreʻa rā i te pae tuhaʻa pae mā, tē faʻaarahia ra te ʻū puatou nō te mataʻi pūai e te ua atoʻa 10 i te pae Tuamotu mā. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa parau e faʻahope roa i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou. Roto maʻa taime i tā tātou veʻa reo farāni Sophie Gebel, e taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te ʻōroʻa ʻiritiraʻa o te rururaʻa nō te mau fenua nō Pātitifā i te fenua Toromona, mai te peu te tāmāʻaraʻa, mai te tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na.